nchumurigereria asogusimeka na okogesa kurwa kolinda sabanta bange alisiba gusimeka mbali gwechibagesa kurwa robune bwenerete omonto beke kigeri kiaye asaigene taguche kogesa kurwa omwali onyora ngatali konyora kinde ayo naro omugeni onegaiga agendrete gwetera olengo muminyoki giata endo gendrete koba omuminyoki giata tokoruka chi Maradona bali bakonianchuka kabisa baenda isiko yense ya Kenya baletera Kenya ebikombe chi gold medal chi silver byonsi pi bya asesco yense ito ya Kenya wana nara yoyo mintagwetera ochagete kuminyoka kuri mwaka 2007 wikabono ende nabwaterango yokogendera kuminyoka kulinde tabwati yo kumubwata okoboko ayo nara gwetera igongo genda tore asari useno turi nere ngucyari gutwereranga nkagiya kinete na kiachagete amaminyoko nende ngagiya ruchie asama tukari bosyo ekerobono atabwati asaguchakira njeni gonkoro kwa Sara Nyarangio Ntita umorubiryo noya okoro kwa na yaeteire ekeronde asensemo ya Nyaura egotoka se constituency ya Nyaribari chache e county ne ya Kisii ono ikaranso ike otobwati gwetera senchira yimitandao no tolegale muna Ndizi TV News ensemo ya Facebook na bogo YouTube ende na bogo tweet @Ndizi TV News karanso ike toraiwe nganara liaya oyo minto agwetera sencho nonde to ikaranse tegesona kiaye egera tuerere amange karibu sana oyo minto. Asante. Enero Ndizi TV wansubu mubusi. Pia ono ningani oratebi mwanchwa umurigereria ngana kiokorokwa nandege ganga itore osoenekie osono tole Nyaura gosetukaroro wao egera tumanyo chako morobiri tia marietane Irene Kemunto ngorokwa mogaka je na ibole tunyari bari masaba asakuro kusosera ikorongo ward lakini bono igano menyete ga Nyaura na amenyire ga busunge myaka itari meke bono ndi Nyaura agaiga bia sana akaro ibuire ali korongo ward ase familia inombalenga mwarenge kero kenda ibuli mbarororo baibuli timbo atimba asirete bonzi nto ibuire tora abana bane abaisike babere abamura babere njo mwisiko manene lakini yokabera ase familia ngema kina kwa unga yosomete gutira amasoma ao kidogo nasomete skuru ekoro kusosera primary kuruoro ngachoini Matibo Mukasa secondary St Joseph Mukasa nande ngasoma form 1 form 2 nga drop asiki kwa ku drop skuru karo wikira form 2 meto tigale tibira sivire byoka o kole skuru bogi mambo arenge raisi na kibwarenge twakinete maiboli bane baga separate mama akacha karuororonga tugatiga rororonga ntweka abana konyomo muroma nene ro ukolire skuru ochire bono nche second born bono nche ekabo musigo bimwane bikumbwati bibere turi nabyo baiboli mbayo bono ndete yorogo provide so negasi ngomo yarengi kogenderera inkia baiboli batiganirete mwaka kaenda kifyake na maumina kaenda kifyake bono namangana ya nyumba yugwetana mara gotinda maru bintu binde bagoteba mechi maburu maybe nande ndrasa chikases chikubwati bintu bunebi warinde okaranga tigochandikira bana abandi bagukina bono nabo nare gukora umukina akora chikonda linde twamenya konyori ndagira tokori lakini nje bono natemete kurwani segi gosoma singinjo nare kuminyoka usina cha kuminyoka kindi class 3 so none class 3 nari wachagete kuminyoka bana kera ari kwikira ngoseri ukindi kyonse bari munkondi bari nari tari kuminyoka boka nari nonye na matemu katoka ikire utogukora I was always best so gatinga kinyinga nako number 1 2 3 bono bari mubanganjite umupira nari gwakabuya gotera buya mashairi buya bono yani class at least kwarenge buya nari bono ikikandwanirira gusoma kwani kwariko baraisi nonye tuwachandigite bono kero gwatige skuru yago class 10 okangya gukora chikonda goko ukoretera abana bamindagira for how long pako make sure bakinire gusengu igiteka tikabero ukabatiga ukaraenda manganao na igiteka tikabere
abana abatugakina na buiga rindi byange bikembura ninche bono ndochi ndabona ari gukora umukia nakore konda narete ndagira bari gachiga ikinga kitega kamura ka mintaga ke kagera 6 gagatige school ari gotega chiungo nero rindi bwanyorire ndagira akarra bono ngasikiye amasoma itiga be agatiga standard 6 mwana kanyaruka kaminto karakuwa kabona kari kumbwati karakuka kagenderera bono baadaye brata ne gachite gachaka sekonyanyo kibarua kanyumu musubati agacha ulio monene wana agatubika rindi familia ikaba munanyaba agachaka agacha nyumba yae tukaminyororo tukaenderera rindi gukinera ororo kumenyera rindi ororo bono bakekere igitubu mabuga konga konya nanyorira umwana mutangani konya kwanyorira umwana mutangani kingo kora KCD nesire konyora umwana urumva kerore kira skuru yoburuso bono kero nanyora umwana oyo nande ngaika yani ngakora matemu mama agachaka iro mwana oyo KCP nakorete nganyama street naye yo kabiri naringi nonye nakabeire nende oyo igora alitruchi bimbi ya maya ngaona ingwa ndi school mama agachaka enda kairo mwana sakara gukora chikonda chiyaine ikagera nende ngagendera ndi kunya kusoma ake akona chibase chichas nyambura ngatike school iyo gatiga bono ngazi bono ngachinga ikatukaenda na mama kuchikokora chikonde echo tukaruka aligo ngayale gukora sarika skimu ya mecho skimu mulembe bono gacho gasarikana ndi buna nasi tikonyora ari ndo mwana bono ngarra nkari tinachi gutakira ubuyo umwana no mumuro rengo sene nyaruka mumura nibona bono ngacha ngarunga yugo sarasalikana kuna kwa bete ngarunga ngaenda bono gukora chikonde skimu mani skimu nona akorete chikonda ngakora skimu bono kanya kogenda iko bakanyora basani ondamba toko njuto genda asigite njuto genda kagenda bakangasa kuchi kichauri ngaikabona katika chikonda gachaku biasara boke no kichauri abuna asitikonyora mbaro twakamnyukire na bara primary kusina akamnyukire primary baka nationals na igite nationals mara gatatu Nairobi na Kakamega Nairobi twice na Kakamega ari mo nationals ya primary wakamnyokire chimbero chonse medento bata 100 200 5000 10000 did you go in school na kamnyokire 100 200 400 adults na flat maybe tebionse bono kinache konyora umuronde twakamnyokire ne umanyire ne rumanyite chingwe kuruwe gari kijauri nguruye bintu ninja kon umuro yibona kanyora ndigiriti mono ngondo kaniki bawikali kagose bocho yaye nakubwekani ayibona na irini mogaka ngamutiye of course ninje nakikwamanya nganje nyalebe tukamanya na tukasagusana umaita akabwati story yanake ika akantebi no utakiro cha kama swese lino litenga naiga kamuboli gakina kinda kolebo ono mumuro inaronga to moyo nabankonyete buna nkonyete nganyora na chakire ngora okoni bintu bya ona ndi chinse kite kwenda wachaka mazoezi ndinachaka mazoezi ngaita rende ngaita elikijeuri no mwana usumwana batigara na maumino gaiga kwirende ya na chitenga murusio ro ngaenda bonoro ngaenda nere gali kichauri sengari bono gali nyaruka ya minteli ngenda chitenere kanyoro mwana ngatigire skuru nero njirabwe gacha mwana no terenere nera ngukore ngubikire biasara nyagokora njina kora musasi nguko naende konda nongurunda masasi aya ngumwale gokora komo no mumuruyu no ne timu mumuruyi gangeto moya ganti nganya gokora njibieka ona ukwacha kumenya kokukwane nje umungwana gitenari uchitaga ntebi ngabantu mbarali busungu bakuminyoka agantebi naro lijinga kukuirororo nabura ndokole bujama nayo korake kwanya ukora nichikonda tukunyara aganero ndustiora kandete busunga busunga igangu chikunya goete maswesi nganya rumungi na gitumu kontene ninjira ukora maswesi akamburi kamwereso mugano nabuna na achire gocha gocha akakununu mugano na agateba no nyasaya njita abantu bunaye kirne iguru mugano nyasaya na gwansina na bara ukora igo gati okaruki jeuri gacha busunga gacha mono busunga ngai mwangu gwacha na ndiga yomenyete busunga naro bono uchitaka ngobo minyo ari matikisi inya daraja primary kabero rake igo lakini tamenye to antikire nyumba akagenda akora ibiasara bya exum lakini ngo support ya ringe ndagira bona akabangana accommodation ni ndagira umwana wachitenero so gatigera mu subati mini akagendera ibiasara bintu mwisi kuli akandaka
kamutwanta kunya kubera tauni bwe ngamutomaka ngaya kagenda akachikunya kuyeka maruororo ntwagengira marukarere echanga rirekanyenge kare kunya kwa abana banyu barara nabonye mabona baroko abana echanga barara mbonye kumasumbwa kaya meseke emeseke hano ubumo bugacha kana hano umuntu yekeranya barankunya gukora amasesi kero nguturenia kacha ngachuinia abantu banyu kuwata abantu bande barerera ari gukora amasesi abantu bakanganga oni njira nanurite abande banyago nkechiri oyo kwansura nyole Nuko norete kabisa. Ai nangana iga. Nagi ngubeke tracks tukana kuchiali tari mu minyoki. Oko wane coach. Ntotu olivia asara bia. Ono nkaraba bakanganga. Kiro umuntu akanganga chikuba bwati amaswesi bankantu basa kutubwati enda maswesi yawo. Ono nkaraba bagagomba gwa. Igonya sai nanta gite minyoki ngakingokora. Ngakuo moyo. Lakini uliaga sanga mweresa nga yabi ngumtibani nabanserire ngamatei agante kwa moyo. Nyasai nabwate sababu bagoserere. Kaza kama nungubika chitrax uti kuichaja kuli nabwati kurubusunga na kama sasa baka kando eparo kuminyoka ali na kemera tombe nagenda magombo nagenda nachikosoka kigati nachikurukira tigocha jingocha guchi tikarisa almost saine ndo anitinga mubiro yo noke ngana iga muntu ono yo kuriye kumono yo no muminyoki hono linde nje tanya goitego musibatinga mumera angeno emara chintunda inye akante ninjera akante paite who are you coming from ngogo maswes kiao kora ngogo ko program eritimbuati ngasini kumara sagante ibono kandoche bakasigite kumbo musubati byaro kore posta mwana ari mumbo minyoka mwana akakuno no mukioli aro retaro chembuati umongino yo no mukamba amenyete mata alise nakumatia inkuru mata kega umongino yabono nero sitenkanda kalinga sakumonyole posta tukachenjera njina bachisi kana mweresa bokungu wanu mungino yakalira akantebiga kigoryoka akiba bagoseri mungino yakalira hano nencengarira kamute imamu gakina birigo pata amusore tari wancha kwa ubugima bwangi gitia wanu mungino nero stonte inwancho chemwana akangira mwaye akamburi ngai abantu kagite bakari mbuya bakari ni sister ni kababwata mungino yaganza kangira mwaye mungino yakaba mama kaba mwana umintu ngapero ramuno mwana yagontoma na minyoka tindi kuenena mungino yagangoli amasoezi nabo tiri nabangana iga lakini mami kerongo tachike tiro nabo gikongigwera tinyama chikonyegera kingo gendike tiro kyangigwera kaminyoka ko mungino ante you can make it in life akandikire libuna na yabeto muma yetebo kangambo ono mbwate discipline wetani umwana mbia mono Irene tigaturenda somutimoko kero tukwirana maitentu manyitaba minyoke gosechi Maradona nabantu chitachiri mobwate ebintu lakini ayekera ngo kurigereri timaitingi yako berete juni maite ngwante batinga ngwa minyoke tabakana ne chinse chia ngumbu lakini ogante inga naro weterete karo kwalinga ne chinse chia ngumbu kwirana tole togendere kurwa bo manchu murigereria ngo tole no minyoki ya tato gukora ngora minyoka ntole nero gochimata alinda ranga na maene gendera gutubwate gwetera Ndizi TV News ensema ya Facebook na YouTube kwirana tole egera gendera gotomugano asenchera yubikirano na rali etere asobugima bwaye tobese gusuka naendo mwancho muligereria bwigeta seni kiao na mbeyemo Ndizi TV omurobulio go na mbeyemo ona yaitire okore tu kerali tukolia Jumaine ense moni nusu chiabutuko ase tore na Irene mogaka oyoromonia njoki Maradona korende chimbereji chia enjira mokonya mona subugima bwaye na ende chimbereji ne chitumanyete chikokonya abantu abange asengencho yogo twaro botenenelio bobe na kerokenda abantu batali goikirania chira chiri bakulira basubati buna baiga bagosoa ase chimbero nera togendete kusanga monere ekaratora sentunde yomoelio Irene twikire ntunde yomoelio bono asenta getora kunera kenga kerorute UK ngikebete ande ngai chimbero chichagete ko ningoyere gose chichagete ko gusinyira bono kerona arwetali UK musongo yagece tibu timinyogete buya anda kambike mbere next Barcelona marathon naro tinaminyoka buya sinji konye tindabwe mweta saya na gitu no koyanira bono konye tindabwe bono musongo yagacha gantika
bono abasonga babuna bali takuwa kinayo nyoko kanya performance tiliengia agantika yo bono andi ngatsangalie manager ngao na andi kamulikire gasenje konya na mnyekire bujali komo wadi ikanga accept lakini nandi nganda sale ngachikumunyoka nandi ngasimupato ngachaka ubire buli pato nguru mubire ngo ya bara mabuli bono mbora no burwaire buli pato kuchibore bugacha nandi nararwa mubiro kanya kaba wiki ngo chikumunyoka manager chikumunyoka mna namyo kembere bobe tariko nga next race bono matsimbere cyane chikachakoera chikaera paka chikaera pi bono mpaka ngo chikumunyoka lakini nabona ande wiki gutaka nyore no enu weso yichi pesa ngende gusinya gitari ndwari gunyore maite nandi bono keroko mubiro chakire koera chinguru ngutakuri bintu giteo kuri onyore no ni binguru bono timbuati bono pesa uroche teyo airini ngwa manyikane take oranya ntumbaro batamaitiri eteri irini mogaka nkwara bete femo matukali na manyekanite muna na minyogete bujaiga na manyekanite nonye ne litari anekero umuntu aguchikugo na se chigazeti ntia na kabero gazeti na gakiruchi nyinge nane TV na kaworo kirigu bantu na bangi bamanyite iwe no ne biegwa biri mwebire mutagera ko ba celebrated gotateka mwebire bono koiranire abana ngwate barenga bono bwata abana bono mbona naikire batatu baite ni nabwate babiri kwa bwate nabwate batatu mbona nyorete koroni bono babiri aba bakulire na basomero bokongu yani basomero bokongu mara skuru mara siko mara bandi bagutaka gutiga pesa nje mwana kubera siko bakutaka gutiga skuru bono basomero bokongu burakini atulonga last bakulire bono nonye bakulire oyo mwana nyorete grade ya C+ akachora gende nursing iyo tukaichari KMTC tukanyora lirube besanje togeti ngachoterne mechango kumbe kero gwa iseiru bakorio iseira agugwanga bakorio tabwati bana toko konyo nande becha na gitu kumanyika nimbwate rieta bono muntu ni bono bagote anga chibesanga yirete chibesa tiri abwate gatumigete bobe lakini bono buna umugano buna nacha gitu kukweresa chibesa chinanyote chingi chikorera kana chingi ya nachi yetu bono buri nanyore toboke kabumbe kana kanywa kurara abana bane bagenda ne school umuntu yani nababona ko imagine ngana wachire ugachete bono ugachete chinya komenta nchiyo igo bono mbara faulu bakabono mwana uyibona liruberi likabe westrigeta busata chiti kogenda bono nwari skabu nori onde nena gakore school chipigipigi yako gende ne besenchiyo jira uyire ko siende onse bono no bari alafu no mugako wonkwali goteba mwako ne pacemaker kara eresera monje muligirire nge pacemaker muntu kiwe ne pacemaker noria kero rito kominyoka ako make sure nge sibiti ya nembuyere nanda ko make sure nga puna nge ndreto kutureni nginde strong ngo chiko kombi mbali okonyora mo kominyoka abange kwanyora bakonyogusuka bali bako bikire base amanyete base yara konyebeka igoro asa gutigera ubwatero chengo buganga baro sana baro seres barenge bakwa mabatika bali bago seti base mbiya mona soko tatebi nero chitaka kunyoma nero chitaka tukanyoma nane bono nere trenere lakini bono maite bono mbura ninji nare kwenda nare era bono ne kondagi ta bono drive onye ya failed ye kondagi ta gari ye gutenene gari usene parking igona bubukoma bugima bugendrete ko bubukongo bono bugima no bokongu na bono stiri ningendrete gutrain lakini bono ngo strago ubyasara ngo korabo ke go bukonia kabanda twanyora rinda kandagira lakini bono mbogo kwa enough era agere ni train na chakiri ngo train ninde na ngo train no moki kwa bwenete biyagabo ngo chituka bwena buya na stenga bwena buya kosirijo maite nkarake yaringe na stenga bwena lakini nande last year October naro nanyore tumu basukano bwigari nari kurwa matanga no mwana we moke naro gari ye kagwa se yachite kugwera ekagwere tiriseri tori no mwana bana bare mari toko boko ko atakire korosi gwita kiri chibesa njiyo bona ko boko kugotabwa ati 20 ye bona na inje na bona agitulire kiri birori bigaita ebinde bigaita bono mpaka lero kurukutoba fast mpaka lero nje nanya kurarira kaboko uko ndale roma mbiti nguboka bono asaya nabayi kugitiga bono buna besita yongo ndande ngo ruwalia tipeni kire chinali kunya gutumia ngatumia ngaro sangati bono bagucha ngati
but bono njina te Nyasaye is all about you. It's all about God. Pole sana. Alafu abasubati abaminyoki ngwetera bara makongwa mangi. Na ndi ntumanyete ngwetera bara makongwa mangi no nyina sama magoko yaba manager chi coach bakuira bagutrenera besa toko egubuna yuta etwe. Ngiora kwanira igoro yenganijo ande mbose miki ora eno na ba coach bali gose chi manager chiri bana rito gutrenera abantu mbako baigento kerikiabo bali barabubuka abanyene. Nere challenging neli swali yigia lakini igenteke nege kongu kekogera talinchi bekana gwetera igo ogenda bona no mumenya kionde nere gwetera ari tese lakini umete igenteke giaje gitukurusie chisokororia turuchi unabonekera kuri no enase ke turukora red scandal onchiro bona birecha no uri kuri chisokoro cheito nero uri baka bono iga bona no taka gwa advice omonto na ya kerogo chora no ine manager bona umete kwaturi niro gwatera ngonyo ari manager bona ochake gosere kitindete manager iga okora ateba naki uri nanyora bono iga nero okora nyanda minyo ndara sukira uchi ngo choroto boy kwenda ya gutumira mu nani chikochi chitubwate ga situga nabo monta ko be coaching ko coach yale kwakaga ngano bo coaching kumbe ne broker tari ago coach onyore ago coach banyore aye nabo tanyore nabo bona go ndugu akugambira asigite agambite chibesa yitu chimanyiti ergo bekaga otegerera aye kali gwe konyora ga ke go ndugu le sukari igo kaere monta gutumika chinguru chiao konyora nyora ayemi bitoko nyora ayatoko nyora ande yire bobe alafu naende bono Irene watabirenga no hanjite kuminyoka ande stiringo ikori wakora mazoezi igo ngatora kumoyo igo no ganete kuminyoka sama tukali moto nkiora devya abantu bali ba athletics Kenya osino bateneri ba sports aiga se county ito ya Kisii bono nje nintagite kuminyoka talinga nagotire gekogera nindu cy'abantu bakuminyoka bakabara banene kumbwa but still no ligiri ligoraria baroroba nakaigura marieta abakinde sukuru kandi baroba kabona no bale igobona talinga nagotire ni challenge ye nkonyora singi nchungu chigutakana no bokonyi nkonyora umuntu ankonye gekogera maswesi aya gwikandi bune bikuru to byangererete byambura naturi niri bikuru tekebe nanyore shido kugoro naratiga naturi ini ndagira yambura naratiga bono ngutakandi like yobo konyo nyendirie kunyarikana nyoro umuntu supporting enderere turuchi abana mbaro bandigireti bakwamete no ti umuntu chunkonyara abana takubakonya ose nore moyo atari gasindikire komnya kubona ade nyendina onyora nonye nuwesa nandi chibese nyore ndagira iga nabona nari kuminyoka nandi nkonya abana bona naba ababaita bateneri aba abaito bagusi baraba biti manyitia chikabira chini kosi abasisi nkoranga ngokonya abamwe abongo bakonya lakini ntugusiga ngusita yorate bya gukonya nonya mbali abakubwekera ko matebi bakubo baito bagusinje bunamba manyite nje tari ngango kwana gusemba salirira nje manyite agutakarira akoroje kuminyoka igoraria nari agocho kubata ko bakonje ngo beka lakini ukoira na mayambali ko liginga ngaibona Irene yachiye kumanya ngaigwachiye yuna re challenge ubweka re challenge alafu naende kero kende abantu mbaroro bagwetera nguchiri kuro basemia se engana yo moelio kurinde ngwante batinga ngoteruri no nyina matera kwaro siria matera lakini turanyoro uwezo yoko yabeka no nyene chibicha yoko yasokia buja egere na ndura ndinchi inkikia kuirira tugachaka nandiko gotera matera aya nje kuruna nkinete nare kinirite kanisa ya Katoliki na gaterera se kwaya nganya ko chabuna ngisi town yanga changa chenji kanze ndio zingosoa igongosoa nabe kikundi kyo gotera wana ngaika nanyorite bikwasogete kanisa ntari kunyara kosoa sengotera lakini meane kero nkonya kubera ali sinalingi kebanda nkonya konya nanyoro gotera gugocha kingi karansite na tero gotera bakakwera bona bakangacha kurengera linginda kurikira matera yaiga ende linso kya matera nena nyora sengotera yani ngotakamba sengotera tini ngotakamba igaidro bona nkanyara gingirita na gingirite iga ongokira nanyoro gotera gwachire na kwa yasokire no emake ya ndige tokolika na igire ngataka kurigi njira ndanyora no muntu ngonya rinde nyare kodi bono tinda nchi kwa kironde nchi kotebionde pale rinde nkonyora naratebi monte bakurigi chibesa
senge kuru chitali ndagira mbwate ninta kitama zoezi abana bana bataite ndagira kaingo chikonyole chinkere abakongu Irene Ominto chabona matera ndi gitukulika nonyabwate turanyora omuntu kubata koboko record bono nyora omuntu ankonye nabongo ndanya record ingana yao yo moelio ucha saba minyoki bonsi ucha sumuligereria wensipi oli okuligerere gwetera Ndizi TV no gusaba kwao meta bagusina bantaba yanarura kwano urabwatiri umurubiri oyoiga urakunwe uratakeno nyeno kokonya agutarira ikibaka arorengana Irene amenyete obo okubuli kwao arafu nainde none namba yesimi nabokoba njabona okubuli kwa nengoringa nyasasa gukuno omuntu omusamarina uno yomangonye nabongo genderera nabongo minyoka nandingira ne pake abantu bandole nguminyoka nabongo kombeke TV gandi neki omusubati uriyo bekumbe nando minyoka pate help yechibesa ngendo ndabwati ninjira ndanyore ndagira nyore gikuruto igo still no boremeru bwechibesa nainde noena matera ya ninyoro omuntu ankonye naronya beke turuwa matera ya nanda bantu abange nabako bako ekora yande gonya tereta sinjobo kumuguri neti wetere wae namba yesimi namba ya ni yesimi ere 0757 9655 87 nande naboko yeirora ayo likolikalike 0757 9655 87 mbiya mono Irene asogo tuanchera korutu arenge buogoga koru wikeli aerete nande bono gatuachira togotebanga mbiya mono nyasaye nakorege kone togotebanga everything happens ekero nyasaye arororo mbiya mono andi nyasaye tigakurinde asante mwanchu murigereria wikirabo no twikira umurubirio onayetere mwanchu murigereria wikirabo no twikira moelio bumurubirio onayetere amana Irene yayetere no nyatware gwaseka sumurubirio chinsa chinde nabogo sekara kini kogenderete gwetera taras munya kurira rioka kurende nagendete kuyayetera naganetio bokonyi bwao natagete kuirana geti anda orokia basacha bonse orokia ensengima ngana bakonyara akonya bana baye oyigwete bataraenda asichi college no mwana oyo musini nere no arutagete ndagira igo bono enamba yesimi naruga bonye kubwate ganto gake nebe bokongu bwabuchire nabo kumurutira gasinini ocha sempesa egerenere agoke akinie abana bae nakero kende karomo kunyara anyuma bwate chi connection nabako ba connected nere ira negeti agendere gokorera ense ya Kenya wikachinga kichinde naende asomoro bulyo yoiga umanyikane tubuna na yetere ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi ontita ande botambe nigo bagoteba koramaya ogende